stòiridh, deiseil airson stòiridh èibhinn. Leugh! Leugh! Halò a h-uile duine, fàilte dhuibh gu Leugh is Seinn còmhla riumsa, Linda. Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu math an-diugh agus ann an sunnd òran no dhà a sheinn còmhla rium. Oir tha sinn a' tòiseachadh le òran air am bi sibh uile gu math eòlach. Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Seinnibh còmhla rium. Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Aon turas eile. Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Ciamar a tha sibh, ma-thà? Tha gu math? Nach math sin, seinnibh còmhla rium. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Tha gu math, tapadh leibh. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Tha gu math, tapadh leibh. Sgoinneil a h-uile duine, 's math a rinn sibh. Nach èigh sinn air Muncaidh? Feuch a bheil e timcheall. A h-aon, a dhà, a trì, a Mhuncaidh, càit a bheil thu? Càit idir a bheil e? An robh e seo? A bheil e air falach a-rithist? Feumaidh mi èigheach air a-rithist. A Mhuncaidh, a bheil thu deiseil? Bù! Halò, a Mhuncaidh, bha thu air falach, 's bha fios agam gun robh. Bha mi airson beagan de dh'eagal a chur ort, ach tha mi an dòchas nach do chuir mi cus eagail ort, an do chuir? Cha do chuir. Ò, 's math sin. A bheil thu deiseil airson òran a ghabhail còmhla rinn, ma-thà? Tha. Nach seinn sinn còmhla. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, sìn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, sìn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, sìn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Aon, dhà. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, èigh leugh, leugh. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, èigh leugh, leugh. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, èigh leugh, leugh. Bha, sgoinneil fhèin, nach math a rinn sinn uile. Uill, tìoraidh an-dràsta, a Mhuncaidh, chì sinn a-rithist thu. Tìoraidh, is tapadh leat. Tha an t-àm againne sùil a thoirt feuch dè th' anns a' bhogsa bhuidhe an-diugh. Ò, tha am bogsa buidhe caran aotrom an-diugh, nach can sinn an rann againn còmhla. Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Ò, beathach a th' ann, uill, eun a th' ann. Eun a bhios tu a' lorg a-muigh, cuid air tuathanas, cuid eile ann an loch. Agus tha spògan snàmhach aca, agus cuideachd gob, 's bidh iad ag ràdh, quack, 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 quack. Dè bhios ag ràdh, quack, quack? Tunnag, nach e? A bheil thu a' faicinn tunnag timcheall an seo? A bheil sibhse a' faicinn tunnag? Ò, halò, a thunnag, ciamar a tha thu an-diugh, a bheil thu gu math? Sgoinneil, tha tunnag anns an stòiridh againn an-diugh. Tunnag gu math sònraichte. Chan e seo an tunnag anns an stòiridh againn idir, ach seo e. Caraid dhan tunnag seo. Seo ma-thà an tunnag a bhios san stòiridh againn an-diugh, agus 's e Torcall an t-ainm a th' air. Torcall. Mar sin nach dèan sibh deiseil airson na stòiridh againn an-dràsta. Seo ma-thà Torcall an Tunnag Thaitneach. Sgeulachd le Kay Emanski, 's chaidh an tionndadh Gàidhlig a sgrìobhadh le Mòrag Stiùbhart, 's bu mhath leinn taing mhòr a thoirt do dh'Acair airson cead a thoirt dhuinn an stòiridh a leughadh an-diugh. Torcall an Tunnag Thaitneach. Bidh droch latha againn uile bho àm gu àm. Bha Torcall an tunnag modhail an-còmhnaidh. Tunnag làn sòlais, chanadh na bha còir ris. A' cumail grèim air na dorsan, 's a' toirt cothrom suidhe do chàch. Tunnag cho còir, chanadh muinntir an àite. Ò, Torcall còir. Ma 's e ur toil e a bhiodh aige, agus tapadh leibh son gach nì. Nitheadh e na soithichean, is dhìonadh e an tì. Ò. Bheireadh e stiùireadh is taic, 's e deiseil is deònach. Tha Torcall tunnag cho snog, chanadh iadsan bha eòlach. Ò, tha coltas uabhasach snog air, nach eil? Còir agus snog. Nuair a bhiodh caraidean tinn, thigeadh e le làn ghàirdean, balùn agus cèic agus flùraichean àlainn. Nam bithinn-sa tinn, chanadh gach nàbaidh, dh'iarrainn-sa cèilidh bhon tunnag cho càirdeil. Tha e toilichte èisteachd ri feadhainn fo bhròn, tha fiadhaich no sgìth, no nach eil air an dòigh. Nam biodh tu feumach air caraid, cha rachadh tu ceàrr, le Torcall an tunnag chan fhaigheadh na b' fheàrr. Ò, seall e. Ò, ach 's e Torcall. Sin uile 's a chluinneadh tu gus an tàinig an latha. Bho thaobh cheàrr na leapa dh'èirich Torcall gu tràth. A-mach leis bhon leabaidh 's e a' faireachdainn neònach. Cha robh e a' faireachdainn còir, no modhail, no deònach. Bha e gruamach is greannach, stùirceach 's mì-chàilear, mosach, crosta is suarach, cha b' ann bàidheil. Ò, bhobh. Dh'fhàg e an seòmar le brag, 's e a' stampadh an làir. Rinn e ràcail ri cat bochd, nach do rinn càil. Ò, seall e ag èigheach 's an cat bochd a' clisgeadh. Ò, dè idir a th' air tighinn air Torcall? Thàinig e a-mach taobh cheàrr na leapa. Dh'fhàg e an dachaigh le drèin agus ceumannan troma. Gun diù dha chuid charaidean, bha esan coma. Seall e air falbh. Ò, chan eil e ceart toilichte idir is drèin air. Nuair thàinig am bus, phut e air thoiseach air càch, gu àite-suidhe nach robh idir ceadaichte dha. Faisg air an doras, do sheann fheadhainn a-mhàin, far nach smaoinicheadh Torcall air suidhe gu bràth. Seall, cha robh e coma, shuidh e ann co-dhiù. Ò. Thog e air dhan bhaile gu fiadhaich is spàgail, le greann air a ghob agus sgreing a bha sgràthail, a' breabadh tron t-slighe 's e làn leis a' chaothach. 'S e a' cheist a bh' ac' uile: Dè tha ceàrr air an laoch? Ar caraid an tunnag a bha daonnan cho bàidheil. Dè idir a thachair? Carson a tha e cho grànda? Dè thàinig air 's a dh'fhàg e cho cruaidh? A bheil e tinn air an leòn ann an cràdh? Tha seo truagh. Ò. Ùpraid cha dèan sinn, bha esan math dhuinne. Bidh sinn laghach ri Torcall mar a bha esan rinne. Tha feum aige air taic. 'S e caraid a th' ann. Bidh droch latha againn uile bho àm gu àm. Bidh sinn còir, bidh sinn tuigseach, bheir sinn dha reòiteag bhlasta, agus suidhidh sinn còmhla ris mar charaidean gasta. Ò, seall, reòiteag bhlasta, ò, 's toil leamsa reòiteag. Bidh spòrs againn còmhla bho mhadainn gu feasgar. Nì sinn e cofhurtail, blàth agus seasgair. Seall e. Èistidh sinn ris, agus gheibh e deagh dhìnnear. Ma thig deòir gu a shùilean, gheibh e cuddle gu cinnteach. Sin mar a rinn iad, agus b' e sin rinn am feum. Mar dhraoidheachd no mìorbhail, bha e iongantach fhèin. Dh'fhalbh an greann a bh' air Torcall, 's rinn e gàire mòr còir, gàire mòr còir. Na bu choltaiche ri an nàdar na an iomadach dòigh. Ò, tha an t-seann Thorcall air ais agus gàire air aodann. Tha mi duilich, thuirt Torcall ri càch. 'S e taobh ceàrr na leapa a dh'adhbhraich mo chàs. Ach thig am fear-cèilidh, 's dh'fhalbh e gu grad. Feumaidh mi mathanas iarraidh bhon chat. Ò, seall e a' dol a ràdh, tha mi duilich ris a' chat. Bha Torcall air ais ann an tram mar a chleachd, agus ghluais e an leabaidh, 's ann aige bha a bheachd. Chuir e an taobh ceàrr ris a' bhalla, 's an taobh ceart na b' fhaisge. Gu cinnteach 's ann air an taobh sin a thigeadh e aiste. Ò, 's ann 's gum biodh e ann an deagh thram an-còmhnaidh a-nis. Rinn e dìnnear mòr blasta nach rachadh à cuimhne. Rinn e cuagail is crònan 's e a' nighe gach truinnsear. Cuagail, sin agad gàire a bhios tunnag a' dèanamh. Air ais mar a bha, còir is coibhneil an-còmhnaidh. Na dheagh charaid dhaibh uile. Agus sin deireadh na stòiridh. Ò, uill, abair stòiridh mu dheidhinn Torcall, an tunnag thaitneach, an tunnag a thàinig a-mach à taobh ceàrr na leapa aon latha. 'S bha rudeigin fiadhaich, làn greann 's drèin is e mì-thoilichte, ach le cuideachadh bho charaidean, cha b' fhada gus an robh e a' faireachdainn nas fheàrr agus toilichte a-rithist, agus nach math sin. Tha sinn a-nis a' dol a sheinn òran mu dheidhinn tunnagan toilichte mar seo. Tunnagan toilichte, tunnagan toilichte, tunnagan toilichte sa lòn. Tunnagan toilichte, tunnagan toilichte, tunnagan toilichte sa lòn. Tunnagan toilichte, tunnagan toilichte, tunnagan toilichte sa lòn. Le iseanan beaga còmhla riutha, tha tunnagan toilichte sa lòn. Seinnibh còmhla rium. Tunnagan toilichte, tunnagan toilichte, tunnagan toilichte sa lòn. Tunnagan toilichte, tunnagan toilichte, tunnagan toilichte sa lòn. Tunnagan toilichte, tunnagan toilichte, tunnagan toilichte sa lòn. Le iseanan beaga còmhla riutha, tha tunnagan toilichte sa lòn. Tunnagan toilichte, tunnagan toilichte, tunnagan toilichte sa lòn. Tunnagan toilichte, tunnagan toilichte, tunnagan toilichte sa lòn. Tunnagan toilichte, tunnagan toilichte, tunnagan toilichte sa lòn. Le iseanan beaga còmhla riutha, tha tunnagan toilichte sa lòn. Ò, math dha-rìribh, abair tunnagan toilichte. Sgoinneil! A-nis ma-thà, cumaidh sinn oirnn le òran eile anns a bheil tunnagan. Ruith na coilich dhubha, 's dannsaidh na tunnagan. An urrainn dhutsa cur an ìre gur e tunnag a th' annadsa agus gu bheil thu a' dannsa mar seo? Ruith na coilich dhubha, 's dannsaidh na tunnagan. Ruith na coilich dhubha air a' bhruach bhòidheach. Nach seinn sinn còmhla? Dannsa cuideachd. Ruith na coilich dhubha, 's dannsaidh na tunnagan. Ruith na coilich dhubha air a' bhruach bhòidheach. Ruith na coilich dhubha, 's dannsaidh na tunnagan. Ruith na coilich dhubha air a' bhruach bhòidheach. A-rithist. Ruith na coilich dhubha, 's dannsaidh na tunnagan. Ruith na coilich dhubha air a' bhruach bhòidheach. Ruith na coilich dhubha, 's dannsaidh na tunnagan. Ruith na coilich dhubha air a' bhruach bhòidheach. Math fhèin! A-nis, nach seas sibh agus gabhaidh sinn òran no dhà nar seasamh. Tha sinn a-nis a' dol a ghabhail òran mu dheidhinn diofar bheathaichean agus na gluasadan a bhios iad a' dèanamh. Mar sin, dèanaibh deiseil, tha sinn a' dol a thòiseachadh le beathach a tha glè mhath air ruith. Tha cluasan fada air a' bheathach seo. 'S e coineanach no rabaid a th' ann. Ò, tha e a' nochdadh an seo, seall. Tha mi a' ruith, ars an rabaid, tha mi a' ruith. Seinnibh còmhla rium. A h-aon, a dhà, a trì. Tha mi a' ruith, ars an rabaid, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith, ars an rabaid, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith sìos a' mhachair, lorg curran son mo bhracaist, tha mi a' ruith, ars an rabaid, tha mi a' ruith. Glè mhath, bha sibh math air ruith. Dè th' againn a-nis, saoil? Ò, losgann! Tha losgann uabhasach math air leum! Nach leum sibh ma-thà? A h-aon, a dhà, a trì. Tha mi a' leum, ars an losgann, tha mi a' leum. Tha mi a' leum, ars an losgann, tha mi a' leum. Tha mi a' leum air an duilleag, ach an dùil an glac mi cuileag, tha mi a' leum, ars an losgann, tha mi a' leum. Math fhèin, bha sibh math air leum cuideachd. Dè th' againn a-nis? Tha rudeigin a tha math air streap. Ò, feòrag, 's e. Feòrag a' streap nan craobhan. A bheil sibhse deiseil ma-thà? Tha mi a' streap, ars an fheòrag, tha mi a' streap. Tha mi a' streap, ars an fheòrag, tha mi a' streap. Tha mi a' streap suas a' chraobh a dh'ithe cnothan ann an sin. Tha mi a' streap, ars an fheòrag, tha mi a' streap. Math fhèin. Saoil dè an ath bheathach a bhios againn? Beathach a tha math air snàmh. Iasg, 's e. A bheil sibhse deiseil? Siuthadaibh ma-thà, tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Tha mi a' snàmh anns an abhainn nam fhurus 's nam chabhaig, tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Sgoinneil! Bha sibh math air snàmh cuideachd. Dè am beathach mu dheireadh a th' againn ma-thà? Beathach a tha math air sgèith. Isean! 'S e! Tha mi sgèith, ars an t-isean, tha mi sgèith. A bheil na sgiathan agaibh deiseil? Tha mi sgèith, ars an t-isean, tha mi sgèith. Tha mi sgèith, ars an t-isean, tha mi sgèith. Tha mi sgèith anns an adhar shuas gu h-àrd 's a-mach à sealladh, tha mi sgèith, ars an t-isean, tha mi sgèith. Math dha-rìribh, tapadh leat, tìoraidh. Sgoinneil, 's math a rinn sibh. Uill, tha sinn a' dol a chumail oirnn a-nis le òran mu dheidhinn a bhith a' dannsa. Cuiridh mi geall gu bheil sibhse fìor mhath air dannsa. Seallaibh dhomh na gluasadan agaibh. Sgoinneil. Uill, tha an t-òran seo gu math furasta, tha e a' dol mar seo. Danns, danns, danns còmhla rium. Làmhan suas gu h-àrd, 's a-nis chun an làir. Danns, danns, danns còmhla rium. A-nis tionndaidh agus leum. Nach fheuch sinn e còmhla? Danns, danns, danns còmhla rium. Làmhan suas gu h-àrd, 's a-nis chun an làir. Danns, danns, danns còmhla rium, a-nis tionndaidh agus leum. Glè mhath. Agus an ath rann, tionndaidh agus leum. Tionndaidh agus leum. A-rithist. Tionndaidh agus leum. Air adhart aon cheum, air ais aon cheum, a-nis tionndaidh agus leum. Nach fheuch sinn e siud còmhla? Aon turas eile. A h-aon, a dhà, a trì. Tionndaidh agus leum. Tionndaidh agus leum. Air adhart aon cheum, air ais aon cheum, a-nis tionndaidh agus leum. An toiseach. Danns, danns, danns còmhla rium. Làmhan suas gu h-àrd, 's a-nis chun an làir. Danns, danns, danns còmhla rium, a-nis tionndaidh agus leum. Tionndaidh agus leum. Tionndaidh agus leum. Air adhart aon cheum, air ais aon cheum, a-nis tionndaidh agus leum. Ò, 's math a rinn sibh, a h-uile duine. A-nis, nach suidh sinn sìos. A-nis, nach gabh sinn òran air am bi sibh uile gu math eòlach. Brochan lom, tana lom, a h-uile duine. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, 's e tana lom, 's e brochan lom na sùghain. Brochan tana, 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 brochan lom na sùghain. Brochan tana, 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 brochan lom na sùghain. Brochan tana, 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 brochan lom na sùghain. Brochan lom, 's e tana lom, 's e brochan lom na sùghain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùghain. Brochan lom, 's e tana lom, 's e brochan lom na sùghain. Ò, sgoinneil, a h-uile duine, 's math a rinn sibh. Uill, tha fios agamsa gun toil le Muncaidh brochan, brochan le banana na mheasg, mar sin saoil a bheil e timcheall airson ar cuideachadh leis an òran mu dheireadh. A Mhuncaidh, a bheil thu ann a shin? Ù, tha, tha thu deiseil, glè mhath. Nach seinn sinn Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. A bheil thu deiseil, a Mhuncaidh? Tha, 's mi fhìn, tha mi an dòchas gu bheil sibhse deiseil. Seinnibh còmhla rinn ma-thà. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. Ai, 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 chì sinn sibh a-rithist. Ai, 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 chì sinn sibh a-rithist. Tapadh leibh airson ur cuideachadh leis an stòiridh againn an-diugh, a h-uile duine, agus le na h-òrain cuideachd. Tha mi fhìn agus Muncaidh fada nur comain, agus tha sinn an dòchas nach bi fada ann gus am faic sinn a-rithist sibh. Cumaibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!